come and congratulate you guys as a man and coach. You guys deserve it, and I'm thankful for the experience. You guys made me a better coach. You made us a better team. Congratulations. I wanted it so bad, you know. It's hard to process right now. It's hard, you know. What's going on, guys? ダンクマンヨシです。というわけで今日の動画もバックス優勝シリーズの続編ということで、今回のメインはサンズのヘッドコーチ、モンティウィリアムスが男前すぎるということで、彼を中心に見ていく感じです。そしてダンクマンから一つお知らせがあって、先日ね、ロサンゼルスのセミプロリーグ、ドリューリーグに行って試合を撮影してきたんですけど、この度ね、ドリューリーグのチームから正式にロッカールームの中にも入っていって、その雰囲気を撮影してほしいってお願いされたんで、明日その現場に潜入して撮影していきます。でもこの前のドリューリーグの動画で草バスケで草とかそういったコメントもあったんですが、いや本当にアメリカでバスケをしてる人だったら知らない人がいないぐらいめちゃめちゃ有名でレベルが高いリーグで、レベル的に言っても以前はケビン・デュラント、コービー・ブライアント、そしてジェームス・ハーデンが参戦するぐらい超有名リーグなんですけど、まあ何にせよこの企画ドリュースキーも出るので楽しみにしていてください。そして今回もまだ登録してない方はチャンネル登録お願いします。それでは本題です。冒頭でも言った通り、今回のメインはサンズのヘッドコーチモンティ・ウィリアムス。結構ね、彼のことを知らない人も多いと思うので、まずは彼について少し見ていきましょう。モンティ・ウィリアムスは1971年にバージニアで生まれて、現在は49歳。ノートルダム大学で4年間プレーした後、ドラフト1巡目の24位でニューヨークニックスから指名されます。その後彼は1994年から2003年まで現役でプレーして、その後は NBA コーチとしてキャリアをスタート。はじめはブレイザーズでアシスタントコーチとして働き始めて、2010年にはホーネッツのヘッドコーチとして就任。この時にクリス・ポールと出会います。その後は2015年までホーネッツで指導した後、オクラホマとセブンティシクサーズで働いた後、2019年からはサンズのヘッドコーチとして就任します。その後彼は1年目こそはプレーオフには行けなかったんですが、就任2年目の今シーズン、チームは大躍進でレギュラーシーズンに最後は負けましたが、最終的にはファイナルまで勝ち進んで、コーチオブザイヤーの候補にも名前が挙がりました。とまあそんな彼なんですが、まずは彼がこの試合の後に取った男前すぎる行動を見ていきましょう。Come and congratulate you guys as a man and coach. You guys deserve it, and I'm thankful for the experience. You guys made me a better coach. You made us a better team. Congratulations. とまあこのようにファイナルで負けた直後に相手チームのロッカールームに行ってこのような行為を行ったと。なかなかね、そんな優勝をかけて負けた直後にこういった行動は取れるもんじゃないと思うんですけど、今までこんなシーンってありましたっけ？自分的にはこんな負けたすぐ後に相手チームを称賛するなんてシーンは少なくとも今回が初めてなんですけど、まあどちらにせよ男前すぎると。そして彼はこの試合の負けた敗因としてこのように話していました。I mean, it's a blur for me right now. I'm just thankful that God allowed me to be in this position, to be the head coach in the finals. It hurts badly, but I'm also grateful that we had this chance to play for a championship. And I'm just grateful for that part. The fourth quarter, I mean, it's pretty evident we just couldn't score enough. We had opportunities, a lot of shots in and out. I thought our transition offense tonight, we couldn't convert. We had a number of opportunities to, get a layup, get a three, and we just, couldn't do it. And it hurt our defense. Our defense was really good tonight. If you look at what Giannis did, you'd be like, but the rest of the team, they had 105 points. We shot 6 for 25 from three. We just couldn't knock down those shots, couldn't convert in transition. And, if I had to
point to anything in the fourth quarter. That was it. We just couldn't convert. と、このように話しておりましたが、彼が言ってるように、ヤニスの50点、あれはね、もうある意味しょうがないと思うんですけど、それ以外のディフェンスに対してはかなり良かったし、よく抑えていたと思います。だけど、サンズとしての終盤のオフェンスがね、ヤニスのナイスディフェンスなどもあって、なかなか決まらなかったと。そして彼は当時の気持ちについて、このように話していました。It's my first time doing it. You know, I've never dealt with this kind of hurt as a head coach. And I don't know. I just think that, you know, when you go through something like this for the first time, you don't expect to get this far. And so from that standpoint, what a huge accomplishment by our players to get to the playoffs for the first time and get all the way to the finals and have a chance to play for a championship. Like, that's hard to process. You typically get to the first round and you're done. And you learn, and then you try to get to the second round. We got all the way to the finals, and that hasn't been lost in my thinking. There's just a pain that goes with your season being over, but I've never dealt with this, and so, you know, I'm grateful, like I said, but I know this is going to hurt for a while. But I don't want that to take away from what our guys did this year. They battled all year long, and with all the testing and playing every other day to get to this point and have a chance to play for a championship, like, it's unreal, you know, that our guys did this. And so from that standpoint, I'm grateful and I feel for them. But I also express to them, you know, now we know what it takes to get here. It's going to be that much harder to get past this point. And the reality is you never know if you're ever going to get back here. That's why you have to take advantage of these opportunities. And they did. We just came up short. と、このように話していましたが、本当に彼が言ってるように、最近までずーっとプレーオフに行ってなかったチームが急にプレーオフに行って、そして一気にファイナルまで行って、そしてこのファイナルが始まる前から、同チームのクリス・ポール、彼は今回優勝することによって、彼の歴代ポイントガードとしての地位も確実なものにできると言われていましたが、彼は今回この件についても話してくれました。Any of those guys who are in that category are appreciated enough. You know, it's laughable when you talk about guys like Chris who've had these unreal careers and yet they get penalized because they haven't won a title. You know, that was my goal, was to win it for him and Book. You know, those guys have carried us all year long. And Chris is my second time coaching him. I know what he puts into his craft. I know the dedication. And so when I hear those sentiments about his career because he hasn't won a championship, it's just silly, you know. It's hard enough to make it to the NBA, let alone be an all-time great, which is what he is. You know, he's a generational player. I said that 11 years ago when I coached him in New Orleans. And everywhere he's gone, the team has won. They've improved. He's been close. You know, he was an injury away from getting here before, but to, you know, he along with Book to lead a team that's never been there to this point says a lot about their talent, their dedication, the will to win. And speaking of Chris, he's done it everywhere he's gone, you know, and so every time I've coached him, I've had a lot of success with him, and I'm grateful for that, and grateful for all of our guys that give it to us every single day. You know, I don't take that for granted. You know, players that allow you to coach them, the relationships that we have off the floor. You know, Chris and I, he's the kind of guy that goes and seeks out my daughter when they're at all-star events. You know, that's who he is. That's doesn't get talked about, you know. And so and speaking of his career, you're not going to find many point guards ahead of him, and you'd be hard-pressed to find
a lot of players ahead of him when you talk about all-time greats. とこのように話しており、確かに彼が言ってるようにクリス・ポールは歴代でも有数のポイントガードであることには変わりないと思いますが、ただただちょっと運がなかったのかなと思います。そのちょっと前はもう少しのところで怪我の影響で負けてしまったり、そして今回なんかも一番最後の試合でヤニスが50得点5ブロックの大活躍。もちろんそんなバックスが運が良かったから勝ったなんて言ってるわけじゃないんですけど、その勝ったら優勝っていう試合で50得点、しかも苦手とされているフリースローをほとんど決めて、ブロック5本。なかなかね、同じ状況でもう一回やれって言ってもかなり難しいと思いますが、ヤニスは今回それをやってのけて、これはヤニスの実力であることには変わりないんですが、クリス・ポールの視点で見ると、運がなかったと。そして今回コーチは相手チームのバックスについてもこのように話していました。I just think their experience in these moments was pretty evident. This is like their fourth or fifth time with this group, and that means a lot. Him scoring the way that he did. If you look at the stats, they only had 105 points. That wasn't the deal. He's just a great player. But I just thought because they've been in these moments before, it made up the margins for them, especially in those moments where, you need a stop, you need a bucket. There was no panic. There was no lack of poise. And it's part of our journey. We have to go through it. And I've been telling our guys that for 2 years. You have to go through what you have to go through. And there's a deep hurt that you have to feel. And they felt it before, and this is our first time. And James and I were just talking. He said he's felt it 4 times in the finals, that kind of thing. So that's what I saw tonight. Not just a guy that was putting up numbers and is a great player, but I saw a team that had a lot of experience in playoff situations. とこのように話していましたが、確かにこの経験値の差、サンズは今回久しぶりにプレーオフだったんですけど、バックスとしてはね、2年前はその優勝したラプターズに負けて、去年なんかはそのファイナルまで行ったヒートに負けて、それぞれね、負けはしたんですけど、経験値としては凄まじかったと思うから、コーチが言ってたようにその部分で差が出ていたのかなと。それでは最後に彼のインタビューの一番最後の部分を見ていきましょう。Monty, now that you've been through your first finals, can you process what you've learned from it, or is that going to take a while? I think it's going to take me a minute, I just don't take it for granted. It's hard to get here, and I wanted it so bad, It's hard to process right now. It's hard, That's all. Thank you, Coach. という話だったんですが、本当にその悔しさが伝わってきて、ダンクマンももらい泣きしそうなくらいそれが伝わってきました。皆さんは今回の話を聞いてどう思いましたか？あなたの感想をコメント欄で教えてください。そして今回も動画を楽しんでもらえたら高評価お願いします。はい、という感じで今回以上です。ご視聴ありがとうございました。